¿Te molesta escuchar de tu propia familia? ¿Te molesta escuchar cuando alguien hace ruido cuando mastica? No es que le odies, es que la odias por algo neurológica, la llamada misofonía. Una reacción de rechazo de tus tetas a ciertos sonidos, ciertos ruidos. Se activa la tetilla, una región de tu cerebro, la de Pepe Asco. Pero por eso te hace sentir así y te la irrita aunque sea de tu propia familia. Tu cerebro lo ve como una tetilla. Dime si lo sufres todos los días. Pues respira, que te dan ganas de pegarle un tetazo comiendo. Tetas.